Madrasatul Abrar Ar-Rahmaniya, ziyánor bani óilde Hozorot Cékul Hadis Moulana Abdus Sobur sáb rahmatullahi alaih. E modorosa yíanor mazé kurs goráibo de asatizaye keram ókkol, ek lombor mazé Hozorot Moulana Mufti Rofik sáheb damat barkatuhu, dui lombor mazé Hozorot Moulana Yunus Hán sáheb damat barkatuhu, tin lombor mazé Hozorot Moulana Nur Kalim sáheb damat barkatuhu, sair lombor mazé Hozorot Moulana Hamidur Rahman sáheb damat barkatuhu, fañs lombor mazé Hozorot Moulana Muhammad Cáh sáheb damat barkatuhu, só lombor mazé Hozorot Moulana Abul Alom sáheb damat barkatuhu, sát lombor mazé Hozorot Moulana Muhammad Suhail sáheb damat barkatuhu. Durúttu naiban onora hána finar bebosta ar tákar bebosta modorosaye goríbo. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añárar Ruáingga koumor zedún tuloba ókkol asé, eggúnolla buli ekkán beca beci kúcxobori. Añárar e modorosa yían ziyánor nam óilde Modorosatul Abrar Ar-Rahmaniya, ziyánor bani óilde Hozorot Moulana Abdus Sobur sáb rahmatullahi alaih. Ze modorosagánor thíkana óilde Balakhali 1, Kemp 10, G16. Aró zodi se modorosar forisolito mone hoódde óile, ziyán Turkir hospital boro asé, yíanor fosín dhahattún modorosa yían. E modorosa yíanor mazé uggúa añárar tuloba ókkolólla bóliyoré becá bicí faida óde endilla, becá bicí elómor mazé torokki óde endilla goríyoré uggúa e cómoi ibár mazé uggúa kurs gorá zaibou. E kurs ibá cúru óibou de 20 tarík Cában, kursor zibá dakéla asé, e dakéla ibá cúru óibou de 20 tarík Cában, Februari macór 9 tarík cómbare cúru. Kursor fis óibou de 500 thiañ, beggúnolla bóliyoré ekku fúañ zará atrafor asé ar zará bairottún aibóu, beggúnolla bóliyoré ekku fúañ 500 thiañ kursor fis óibou. Yárfore 25 tarík Cában, Februari macór 14 tarík cónibare añárar kurs ibár foráfori cúru óibou. E kurs ibár foráfori tákibou de Romzanor 20 tarík, 20 tarík Romzan, Cában macór 25 tarík cúru, Romzanor 20 tarík céc. Kul milaiyóre 25 din kurs ibá tákibou. Ar kurs ibár mazé foráfori óibou de madda óilde nohú, sorof, adob, Ingrazi, Ruáingga. Añárar zibá Ruáingga báca asé, ibáró kurs solibóu. Yárfore añárar modorosar zará kurs goráibou de asatiza keram ókkol asé, becá bicí ala dorozar asatiza keram ókkol e kurs ibár mazé muallim hísabe tákibou. Ér bútore ek lombóror mazé óilde añárar modorosar zibá mufti sáb Hozorot Moulana Mufti Rofik sáheb, ibá kurs ibár mazé ustad hísabe tákibou. Dui lombóror mazé óilde Hozorot Moulana Yunus Hán sáheb, barakallahu fi hayati, ibá yó añárar kurs ibár mazé muallim hísabe tákibou. Tin lombóror mazé óilde Hozorot Moulana Nur Kalim sáheb, barakallahu fi hayati, ibá yó e kurs ibár mazé muallim hísabe tákibou. Sair lombóror mazé Hozorot Moulana Hamidur Rahman sáheb, barakallahu fi hayati, ibá yó e kurs ibár mazé muallim hísabe tákibou. Fañs lombóror mazé óilde Hozorot Moulana Muhammad Cáh sáheb, barakallahu fi hayati, ibá yó añárar e modorosar mazé kursor mazé muallim hísabe tákibou. Só lombóror mazé Hozorot Moulana Abul Alom sáheb, barakallahu fi hayati, úzur ó e kurs ibár mazé muallim hísabe tákibou. Sát lombóror mazé Hozorot Moulana Muhammad Suhail sáheb, barakallahu fi hayati, ibá yó añárar e modorosar mazé zibá kurs solibóu Romzanor cómot, e kursor muallim hísabe uzur ibáye tákibo. Acá gorí de añára Ruáingga koumor zedún tuloba ókkol así, añára dhoóñr cóñço, nizor jomátor, oror jomátor, hár kisimor tuloba ókkolólla bóliyoré e kurs ibár mazé córik ibár bebosta asé. Onorá ze ze tobkar asé, ze tobkar asé, e tobkar goríyoré onoráttun ziyán zorurot, ze kitabor, ze fonor onoráttun hólor zorurot, alhamdulillah, añárar e modorosar mazé zibá kurs solibó, ibár mazé onorár e kurs ibár mazé onorár fottí ekkán zorurotor hól. Acá gorí de añárar ustad ókkolore onoráre cúndor goríyoré dibo bóli acá gorí. Onorá beggúlun e kurs ibár mazé zeddúr faron eddúr onoráre dawot diya zar, ze ze e kurs ibár mazé onorá córik óiban, onorá joldittú joldi añárar zibá zugazug lombor asé, zugazug lomborot zugazug gorí otóba modorosar mazé aiyóre e kurs ibár mazé dahél ói faille bicí behétor óibo. Arekkán hotá de, añárar modorosar mazé zedún fuain baáirottún, duror darottún aiyóre modorosar mazé foráfori goríbolla bóliyoré aibó, ítaralla bóliyoré añárar modorosar torfóttun hánar bebosta, tákar bebosta modorosaye goríbo. Onoráttun zedún zoruriyat asé, íinor nozor modorosaye dibo, modorosaye onorár zoruriyatoré fura goríbo. Toi íinolla bóliyoré modorosattún honókkán onoráttun fis noloibó, fis beggúlun am báfe zibá 500 thiañ dóre dibo, íba baade ar modorosattú fis noloibó. Onorá zaráttun duróttun aibán, onorá hána finar bebosta ar tákar bebosta modorosaye goríbo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.